Oya turamenya dusereburira. Bayita hahabo. Oya. Oya kanihore. Kidum yatumye abantu badekuvura Esther Nish wariwe. Esther Nish yari ahari yasanzwe akora indirimbo mugabo. Namuzi kuva muri master music. Ya umva kuva kera mugabo yatumye donc navuga ko Yesu ashimwe. Amena kubwa sana. Amena. Hallelujah. Eni uraberewe cyane Esther Nish. Thank you so much. Nzenza cyane. Yego ndashimye. Gose cyane. Esther Nish shaka werekana umunezero ufise wo kubona utanga iminota. Yo, none dream avansara rero finalement kubera deja natanguye gusara nkiri kuri. Mwabonye ko nakoroyije. Amosuds. Donc chair de poule. Yo bako baravuga bako barahera izina Esther. Ja R ya nyuma. Uchuma bakivuga kwaza batavuga izayo gikirundi barabandanya wiyumvise utagikuhamagara Esther Nish bakiri kuri Nish bataravuga nishimwe Nish wacha biduka aveta ona nini nakongera bajiduka musimbira kuri wabibonye Esther urugendo rwabaye rurero Esther Nish urugendo rwabaye kuva mu ntago kino saha rwo kugendeye gutwe urugendo rwo rundi ushika muri finale nukuri ibintu byose twabikorana rwa nibwo jewe nibwo bubaye bwa naheruka competition 2012 iyi competition navuga ati jewe nawe bikanga Jema competition ndocha meba ndashambona yuko nyene ari hatari mugabo yabate apa ndapambana aki ya Mungu mpaka mwisho rero urabona ko ndabigarukamo n'umugisha kandi Imana niyo nkuru mu bisanzwe uko abanizi mwe muri kumwe bose gushika ino saha ubona warushije iki kugira ngo ushe gushika aho utanze 15 bo nibaza yuko byose bikorwa n'Imana twese turahari hari igihe umuntu ashobora gusanga tumuzi nk'igihanganga canke tumuzi nk'icyamamare mugabo ku munota wa nyuma bivanye sinzi ngira ngo abana umuntu wese tuvyuka gutandukanye bigacamwo nabikora kana nakariye anye kubivanya jiri cyo bariko barakota basanga abaye academito cyangwa contre eta canke iki mugabo jewe ntaco nsumbije abandi cyahatari uretse gusa ko jewe nkora ivyanje professional nkabikora donc iyo ndiko ndabikora nkagira confidence n'umutima wanje Imana nayikuhira donc naza yuko byose muri byose nshimira Imana amakomeza kunyoronka menshi agumaboneka yaguma avuga ati Esther Nish umukobwa wa mbere avuze ibitari avuze amapiano n'ibikini biki yumvise comment nkizo zigwe ingufu zingana gute bon d'abord ndabona yuko bankurikiranye bararaba kuko iyo ufise ikintu nko kunye bazi ko hariho abantu benshi usanga dufise talent mugabo ntidufise aho tudishirira habona kugira ngo abantu bamenye ico turi cyo mugabo numvise neze bon kumbe babibonye banumvirije gitanga ndiko ndavuza dafa passe naragize gitanga icinshikirako ntibayumviriza neza ntibya donc ntiyaja muri sound mugabo no muzi nabwiye uri kuri sound jewe nyarutsa kuri ubabwire bagire bana ko byace bigenda neza kandi naryohewe kuba jiri nawe yabibonye kandi kabivugako ego atumye cyo Esther ngwe wa mbere wa gatatu icyo bacishimije cyangwa bashaka ubu wa mbere icyo nagiye wese kimwe nuko Primus Star yateguye donc sont des stars bahuye donc rero nta umwana nta mwana n'ikinono bose nimba barenze bacamwo barabastar ya okay inyuma kurenza imesho Esther hano ugiye gukora Esther Nish ndazi wose mara menshi maze kuronka miliyoni menshi amashow menshi turabazi ko azigera zironka ariko biri koze najya nka murinzi aho ugiye gukora ikinazo miliyoni Esther bonyaza ko zije kuhira ku byari bihari imigambi ni myinshi mama of vision oye tugiye gutera imbere ubu tugiye gukora professionnel gusumba uko twahora dukora deja nafise gahunda y'ibintu bya ivyuma vya musique tuvuga ko ya erega ugumugira amatize ukagira ukugire muri repetition gusa sivyiza nga biraryoshe iyo uvyutse ukavyukira kuri guitar cyangwa uvyutse ukavyumva ka melody karaje ukacuja muri chambre ya studio hari akage pa shiramo ka melody urumva biba bitesa ya so mfise imigambi rero ni myinshi nindi muzogenda muyibona bukebo nigiko ubwira Blarudi muri rusange yo ndashimiye ikinyobwa Primus nukuri namateka nkuyandi jewe nayisanzwe ndakanywa ninyegeje mugabo no musegera bivuge bana wa pasteur bana erega ni byose twemera ko si byose bitugirira iki mugabo Primus rero afite akamaro Esther Nish mukurangiza nigerera urisi nego mugana baskola wa Bembe Esther Nish
Giteka nta na rimwe nakubwira umunsi mu izina rya Yesu utu kamoya tuwili sio tudogo lakini leo na unyakazie juna nani hatari gufasha anyway mukurangiza Esther Nish barivye keshi mwakunda kwidoga muti abashamwe atandukanye na support aduha cyane kuvyerekeye novuga ku baririmbyi ino munsi bazikira zikabikora yabicishije mu kinyonga Viva Marti yabigize kinga cha Primus n'ibindi byose agira akora nikiyobwiye andi mashira hamwe kugira ngo nasha kuzana umutayo mu baririmbyi je nibaza yuko bakwiye iyi Primus Star ibere akarorero ayandi mantu zategura ama competition ntitwari bwabone bahora bazitegura mugani bari bwategura ibihuza aba star ngo batange 15Million abantu batatu carimwe donc banganya basanga ngo mbere nimba afise 15Million ngo kabiri ni 10 ngo gatatu ngo 800 unavyo busabe si murangaje katikati nabyo wowe wa mbere je vraiment byanyoheye nabaye impression kandi gusoma le numero nibaza yuko nitegeko ko umuntu guhamagara ruhera urapanga ama numero ka meme mugabo barinze bavuga ati bose baranganya turanganya nyine navyo wa mbere wakabisa nikikobwe abafana bashaka gutora Esther Nish bo abafana nukuri nababwira gare n'ababoss je ndabita ababoss banje I love you so much twarabanye mu bihe bigoye nk'ibi murangwana ko mu ngwe inyuma nukuri numva iyo bako barampamagara naciye mbona iyo shusho Esther tugutore gute duce he nukuri bihereze kamwe nguma nabivuga mwihe kamwe ntalipa ewa kawe ari kwishyuza no Esther ngana gushimire cyane ngeno ryoherwe na manager wawe hariya namo ubwo sina yari nganye bibuke umuhe kamwe umuhana byabindi turamenye dusereburira bayita hahabo amwe Kidum oya oya kanihore ndaguciye kwaza aho nyine Esther Nish Kidum yakoze ikimuza bwa bunini byo tuma washika ngawe ino sa Kidum yatumye abantu badekuvura Esther Nish wariwe Esther Nish yari ahari yasanzwe akora indirimbo mugabo namuzi kuva muri master music ya umva kuva kera mugabo yatumye donc navuga ko abantu bamenya Esther Nish wariwe nzahabona nzahagaragara I respect him kandi nawe nibaza yuko abifise nk'uruhara hano mushamuzi tano ndamuchore yaka lakini sitabisomea ku TV merci beaucoup merci nawe thank you so much thank you Kamenge